zinayamba pa 30 January chaka cha 2022 ku dera lina la ku Maharashtra ku India, pomwe pa police station ina analandira foni yomwe woyimbayo amafotokoza kuti kunsi kwa bridge kuli thumba lomwe likuonetsa kuti mkatimo muli munthu. Apolisi sanachedwe koma kuthamangira kumaloko, ndipo atachotsa thumbalo anapeza kuti munali thupi la mzibambo wa zaka pakati pa 35 to 42. Munthuyo anamupeza thupi lonse lili labwinobwino, zovala zili pa thupi pompo. Apolisi poona amaganiza kuti mulandu uwu siuvuta kuufufuza popeza nkhope inali yabwinobwino ndipo anthu atha kumuzindikira pongomuona nkhope chabe. Apolisiwa amangoganizanso kuti mwina akhoza kupeza ID ya munthuyo munthumbamo, koma atayang'ana muthumbalo ndi matumba ena omwe anali pafupi sanapezepo kanthu. Izi zinawasiya apolisi kakasi popeza anali asakudziwa kuti munthuyo ndi ndani, amachokera kuti ndipo kumaloko amazataniko. Apolisi ali ni mafunso chonchi thupilo analitumiza ku chipatala iwo ukuku nkumapitiliza kufufuza pamalo pomwe thupilo linapezeka, ndipo kenako anapeza pisi ya pepala la ku chipatala lomwe limaonetsa kuti munthu uyu yopezeka uja anapita ku chipatala koma mwatsoka. Pamalo pomwe panalembedwa dzina la munthuyo komanso address ya chipatalacho monse munali mutang'ambidwa. Apolisi analibe clue ina iliyonse kuti kodi angamuzindikire bwanji munthu amene yuyu, ndipo kenako anaona inki wa blue m'manja mwake mwa munthuyo, ndipo iwo poona inkiyo anaganiza kuti nkutheka munthuyo anali akugwira ntchito ku factory ina yake kuderalo. Apa apolisi potengera inki komanso kapepala ka ku chipatala komwe anapeza kaja anagawikana magulu awiri, ena ofufuza m'mafactory pomwe ena mzipatala kuti mwina akhoza kupeza ID ya munthuyo komanso familia yake, koma kufufuzaku kunali kovutirapo chifukwa panalibe chomwe chinapezeka. Amafactory anaenda m'mafactory onse ozungulira kuderalo koma kunali opanda olo mmozi opanga recognize munthu amene yuyu, naonso ofufuza ndi pepala lija la ku chipatala anawapeza madotolo ochuluka koma palibe yemwe anapezeka kuti akudziwapo zakachiduswako. Apolisi mafunso ovuta kupeza mayankho ake kuti ndi chani chinachitikira munthu amene yuyu, munthu amene yuyu ndi ndani, nanga kwawo kwa munthuyu akupeza bwanji. Ndine Dini Studios khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira osayiwala kutsatsisa malonda anu aja ndi ife a Dini Studios tiwadziwisa Amalawi zomwe inu mukugulisazo. Musayiwale malonda athu sagulisira kumpanda, tilankhuleni ife kuti mumve zambiri mmene timapangira. Mkulu wa apolisi anawauza apolisiwo kuti afufuzenso za ma medical store ndi malo aliwonse omwe mumapezeka madotolo. Tsiku lina anafika pa medical store ina pomwe ogulisa mankhwalayo analizindikira pepa lalo ndi kuwafotokozera apolisi kuti akudziwa dokotala yemwe analemba zomwe zili pa pepa lalo, ndipo iye anapereka address ya kliniki yomwe dotoloyo amapezekera. Apolisi sanachedwe koma kuthamangira ku kliniki kuja komwe atakumana ndi dotoloyo anavomereza kuti drug prescription yo ndi yake analemba ndi iyeyo, koma sakukumbukira kuti inali ya ndani popeza panalibe nthawi ngakhale date, ndiye sakudziwa kuti inali ya ndani. Ndipo iye anapitiliza kufotokoza kuti iyeyo amakumana ndi mapatient ochuluka, ena amabwera kamodzi osabwereranso, ndiye sangathe kuloweza patient mmodzi ndi mmodzi. Apa apolisiwa anali okhumudwa kwambiri ndipo anatuluka panja pa ofesi ya dotoloyo ndi kumakambirana kuti kapisi kapepa lako kawatayisa nthawi yambiri pofufuza. Koma ali mkati mokambirana, mzimayi wina anawapeza ndi kuwafotokozera kuti mmudzi mwawo kuli mzimayi wina yemwe mamuna wake wasowa, ndipo mzimayiyu akumayenda khomo ndi khomo kufufuza mamuna wake. Anapitiriranso kukamba kuti mzimayiyo ali odandaula kwambiri ndi kusowa kwa mamuna wakeyo. Amafotokozanso kuti banjalo likadwala amabwera kwa dokotala ake amenewo, ndipo mzimayiyu anapereka address ya mzimayiyo ndi information yonse yofunikirayo. Apolisi anapita ku nyumbako ndipo atagogoda mzimayiyo anatuluka, ndipo apolisi anayamba kumufunsa ngati amawadziwa adokotala aja. Iye anavomera ndipo anati iyeyo ndi familia yake akadwala amapita ku chipatala chimene chocho, ndipo kenako apolisi anafunsa kuti mamuna wake ali kutiko. Iye anati mamuna wake watha masiku asanafike pa khomopo, ndipo mpaka iyeyo anakapereka ripoti ku polisi koma palibe chomwe chinapezeka. Apa apolisiwo anafunsa dzina la mamuna wake
wakeyo, ndipo anati ndi Amani Shah wa zaka 42 zakubadwa, ndipo mzimayiyo amafotokozanso kuti mwamuna wakeyo anasowa pa 19 Januwale. Apa apolisi anayamba kuganiza kuti mwina nkutheka ndi munthu uja yemwe anali kumusakasaka kwawo uja. Apa apolisi anawauza amayiwa kuti awatsate ku polisi, ndipo mayiwo atafunsa ngati kunali kotheka kuti amutenge mwana wawo limodzi popita ku polisiko. Apolisi anavomera, ndipo atafika ku police station kuja apolisiwo anawatengera mayiwo kumalo komwe thupilo limasungidwa, ndipo atawafunsa mayiwo anakana kuti sakumudziwa munthuyo. Apapa amayiwo anamutenga mwana wawo kuti azipita, koma wapolisi wina anati mwanayo naye afunsidwe, popeza zitha kutheka kuti mzimayiyo sakufuna kukhulupirira kuti mwamuna wakedi wamwalira wapita. Apolisi anamufunsa mwanayo, ndipo iyeyo anawazindikira bambo ake kamba ka zovala zawo komanso necklace yomwe inali pa khosi pawo. Iye anati awa ndi bambo anga. Apa apolisiwo anali odabwa kuti bwanji mzimayiyo akukana kuti amenewo saamuna ake, ndipo iye atafunsidwa anayankha nati mukufuna ndikhulupirire zoti amuna anga amwalira zoona, ndipo kenako anayamba kulira mokweza ndi mosatonthozeka. Izizi ndi za common ndi za nomo kwa anthu ambiri, pomwe anthu amatha kukana maliro a m'bale wawo ndi cholinga choti asakhulupirire kuti m'bale wawoyo wamwalira. Amapanga chonchi kuti azikhalabe ndi moyo cholinga mwina tsiku lina azabwera. Apolisi anayamba kumuganizira mzimayiyo kuti nchifukwa chani amamukana mwamuna wake. Apa apolisiwo anayamba kuganiza kuti mwina nkutheka akaziwa akuziwapo za imfa ya mwamuna wawoyo, ndipo apa anayamba kuwafufuza kudzera kwa maneba ngakhala achibale, komwe amapeza kuti awiriwo anali okondana kwambiri ndipo zinali zosatheka kuti amayiwo awaphe amunawo. Apolisi analibe khulu wina iliyonse kuchokera apapa. Kenako munthu wina yemwe dzina lake ndi Samani anabwera ndi umboni oti anaona zonse zomwe zimachitika pomwe Amani ankaphedwa. Apolisi anazimva kupepukidwa kuti finally munthu wina wapezeka oti ayikire umboni. Samani anafotokoza kuti anaona azibambo atatu omwe anamupha Amani mwankhanza kwambiri. Iye ananena kuti anaona azibambo atatuwo akummenya Amani, ndipo iye poona kuti akhoza kupangidwa chipongwe anasankha kukhala chete osanena kalikonse kwa apolisi. Apolisi anamufunsa Samani ngati angawazindikira anthuwo, ndipo iyeyo anavomera kuteno. Apolisi anayamba kujambula anthuwo potengera ndi momwe Samani ankafotokozera, koma zithunzizo atazifufuza kwa anthu palibe yemwe anawazindikira anthuwo. Apolisi amangoganiza kuti popeza pena zojambula azizi sizimagwira mwina ndi chifukwa chake izinso sizinagwire. Apolisi anapanga trace manambala a Amani ndi mkazi wake uja, koma makontakti omwe anali mu foni mwa mkazi wake palibe chomwe anapeza. Kenako anayamba kusaka ma frequently contacted numbers mu foni mwa Amani, momwe anapeza nambala ina yomwe atayimbira anayankha Samani uja akuperekera umboni uja. Apolisi no anayamba kudabwa popeza Samani samafotokoza kuti amaziwana ndi Amani munjira ina iliyonse. Apolisi anamukayikira Samani kuti zomwe amakamba zija nkutheka nzaboza, komanso marizatsi a postmortem anapeza kuti Amani anamenyedwa mmutu komanso anakhwimbidwa pa khosi, pomwe Samani amanama kuti amaona anthu atatu akummenya Amani ndi mtengo. Apolisi anamuyitanira Samani ku polisi, ndipo atamupanikiza ndi mafunso anavomereza kuti iyeyo ndi anzake ena awiri akukhuzika ndi imfa ya Amani, ndipo ena awiri aja anamangidwa. Apa Samani anafotokoza kuti anamupha Amani usiku wa pa 19. Anafotokozanso kuti onsewa anali ma friends, ndipo Samani anayamba kumukayikira Amani ndi mkazi wake kuti anali pa ubwezi. Izi ndi zomwe zinapangisa kuti Samani aphe Amani, komabe ngakhale izizi zinali choncho panalibe umboni wina uliwonse oti Amani ndi mkazi wake wa Samani analidi pa ubwezi wina uliwonse. Apolisi atamufunsa Samani kuti nchifukwa chani amanama, iye anati anangofuna kuwapomboneza apolisiwo kuti iyeyo asagwidwe. Pakadali pano onse ali kundende kulandira chilango cha zolakwa zawo. Ndine Dini Studios ndathokoza kwambiri kamba koonera nkhani. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani, ndipo pa mapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja nawonso azamve nawo za uthengawu. Thank you.